Kalau dulu mah dibilang cepek. Mata lu sowek. Ya sama aja, Jis. Nih, gimana caranya kita mengasih tanda kepada seorang gadis yang kita cintai. Jujur, kalau ada bilang ada, nggak bilang nggak. Lu? Kagak ada, Pak. Bener? Bener. Gua juga nggak ada. Mak. Bang, ini bibir gatel amat sih. Lah, mana saya tahu. Orang abang langsung cium aja. Mana bojigong? Tangan gua sih, tangan gua kasar amat. Lu tadinya petinju. Pengen lama lu yang ngomong, gua yang nyesek nih. Emang abang lagi ngapain sih? Udah Jess, jangan banyak ngomong. Gua pingin sana lama-lama dengerin lu ngomong. Kalau ngomong kayak orang-orang biar jelas tuh. Ada apa? Yang lu maksud lu apa itu? Tangan lu gua cium. Lah, mana saya tahu. Orang saya lagi ini main ambil aja. Banget gua tahu. Lu tahu nggak? Ini gua lagi ada masalah. Ah, ada apa? Masalah. Punya gagak budak lu. Gua kan agak ada. Lu lah, emang apa sih? Gua lagi demen satu cewek yang gue cintai sampai sekarang ini. Lu kan termasuk sama juga saudara gua. Caranya bagaimana kalau ngasih cewek hadiahnya seperti apa? Saya ada Edi. Iya. Kalau Edi jalannya tuh. Kali ide itu ngasih tahu seperti apa. Emang udah diganti. Siapa yang ganti lo aja? Jadi soal biaya sama gua. Lo kenal duit nggak lo? Iya. Yang ini berapa nih? Berapa? Kalau dulu mah dibilang cepek. Mata lu sowek. Ya sama aja, Jis. Nih, gimana caranya kita mengasih tanda kepada seorang gadis yang kita cintai. Bang, kalau lagi begini tuh berarti saya lagi ngikir. Ya orang gua marah mulu. Mikir sama mikir lain. Mikir di sini nih. Mikir. Kalau mikir ya gerak aja. Kalau nggak bisa ngomong jangan ngomongnya sih, anak gua. Gua udah diganti semua ya. Mikir. Masalahnya apa nih? Bagaimana jalan keluarnya? Bilangin. Iya. Apaan? Apa ya? Nggak tahu iya. Mau kemana? Tadi suruh pulang. Sekarang ngambul, bahasa Betawi yang ngambul. Elunya mikir, ya bagaimana harusnya begini, begitu. Nah, kalau menurut abang gimana? Kampret burik. Jadi lu yang jelasin, yang punya masalah gua. Lu yang jelasin begini nih. Itu mah gampang, Bang. Masalah kecil itu mah saya bisa atasin soal abang. Lah, itu udah tahu. Ngapain lu? Ngapain minta sama saya? Kira-kira gimana? Jalan keluarnya seperti apa? Nah, kalau mau jalan keluar mah gampang. Salah lagi. Maksud gua dari sini bukan jalan keluar ke sono, Jis. Ya ampun, Jis. Mati ngapa, Jis, lu, Jis? Jalan keluarnya bagaimana pendapat lu supaya sama perempuan itu bisa ketemu? Caranya apa? Gini aja. Biasanya kakak kalau kadang kalau masalah kita mau ngasih hadiah buat perempuan, nanyanya ame bang perempuan. Wah, lagi mikir. Di sini, bukan di sini. Ya, jalan tangan gue emang tangan lu apa? Gak ada urusan sama lu. Hah? Nih, sebentar ada orang. Tenang. Ah, mau tanya nih. Biasanya kalau kita laki-laki mau ngasih hadiah, tenang aja. Kalau kita mau ngasih, tenang pokoknya. Kalau kita mau ngasih buat hadiah buat perempuan, kira kalau kita ngasih hadiah buat perempuan, kira-kira mati ya. Ada apa sih? Kalau misalnya kapan gilanya nih orang? Kalau perempuan mah kasih apa aja pasti seneng. Baju, sepatu, apalagi tas. Iya. Omong-omong, emang Bang Ajis mau kasih kado untuk siapa? Bukan buat saya sih. Buat siapa? Itu. Oh. Dia? Iya. Bang. Mau kasih kado untuk siapa? Untuk saya? Abang kenapa sih? Ini jangan dibilang. Berarti? Nah, ini kan cewek. Pipi, mau kasih kado untuk siapa? Hah? Tuh bang, sepatu ya Neng ya. Oh, ini kapan, Sun? Ngomong dong. Ayo Pipi, coba jelasin. Ini. Ya, marah. Si Ajis mau kawin. Dia minta dibeliin sepatu sama aku. Aku mau nanya kamu, boleh nggak beliin si Ajis? Papi mau kasih sepatu untuk Ajis. Ya. Bukan yang buat cewek Bang Ajis. Jangan cengar-cengar. Cengar cengir. Aduh, aduh, aduh.